Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sesta ne'e ofisialmente hala'o inaugurasaun ba kampu salaun Xanana Futsal Center, ne'ebé lokaliza iha Tasitolu, aldeia 12 de Outubro, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Kampu futsal ne'e inisiativa husi komunidade no juventude Tasitolu, hodi husu tulun ba kompañia balun konstrui kampu ne'e, atu fasilita joven sira hodi dezenvolve sira-nia talentu iha área desportu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, liuhusi nia diskursu, apela ba komunidade atu utiliza kampu futsal ne'e ho responsabilidade, hodi fó mós oportunidade ba labarik ki'ikoan sira atu dezenvolve sira-nia talentu. Kontente mai hamutuk ho imi inaugura tiha fatin ida-ne'e. Uluk kedas, loos. Mas hanesan ne'e duni, espíritu sosiál husi empreza sira. Imi atu hetan osan to'o iha ne'ebé, kuandu imi fó. Tanba ne'e mak tasa ne'e, tasa Papa Francisco. Tanba Papa Francisco dehan, ita la'o bá mak haree, ita toba hela ne'ebá, ne'e, para husu. Moras ka, hamlaha ka, tenke iha solidariedade ba maluk seluk. Imi hatudu daudaun ezemplu di'ak tebetebes ida. Ne'e duni, ha'u husu boot ba imi sira ne'ebé kaer kampu ida-ne'e, la'ós de'it ba kompetisoens, maibé semana ida, loke ba labarik sira mai, buka aprende joga. Feto no mane, ki'ikoan sira-ne'e, mai, mai, mai daudaun. Ne'e duni, parabéns ba imi, hanesan ohin mós dehan tiha ona, kampu ne'e imi-nian, se imi-nian, kuida ho di'ak. Ne'e duni, kampu ne'e imi-nian, imi tenke hadomi, tanba la'ós de'it ba imi, ba ki'ikoan sira ne'ebá ne'e, kuandu iha ona programa di'ak ida, semana ida, mai dala ida, depois mai dala rua, imi mós mai treinu, imi sei tudu iha Kampeonatu Nasionál Futsal, aldeia 12 de Outubro, mak sei manán. Konselleiru Másimu Juventude Aldeia 12 de Outubro promete sei servisu hamutuk ho autoridade lokál atu tau matan ba kampu ne'e hodi utiliza ba tempu naruk. Kampu ita hanaran Xanana Futsal Center ne'e, ne'e inisiativa joven nian. Portantu, ho pensamentus ne'ebé maka joven sira sempre mosu ka sempre manifesta joven sira-nia hanoin ne'e maka durante fatin ne'e, ne'e rai-rahun, koñesidu Tasitolu ne'e, ne'e rai-rahun dala lima. Ne'ebé provoka moras, me'ar, ispa, buat sira-ne'e hotu, ne'ebé ho hanoin ami juventude nian, ami ita sempre bá iha fatin-fatin, husi fatin seluk konvida joven sira husi ne'e bá tuir eventu ruma iha, ezemplu, Aitarak Laran, iha Dili laran sira-ne'e. Maibé na realidade, kuandu ita fila mai, i kondisoens kampu ladún dignu ba sira. Amigos, entaun, trokas ideias, trokas impresoens ho nia, husu uitoan ninia hanoin kona-ba oinsá mak bele apoiu tulun direta komunidade sira, partikularmente ba juventude. Entaun, ho ida-ne'e kedas nia reajen katak, sin, karik nune'e ita organiza took. Entaun, ho espíritu sosiál ida-ne'e maka bolu atensaun ba ami katak loos duni katak ita hetan apoiu ida husi setór privadu. Maka señór diretór kompañia Fikikai, señór Yusuf. Hakarak apela ba liuliu ba ha'u-nia joven aldeia 12 de Outubro, kampu ida ne'ebé mak ita hotu-hotu durante ne'e halerik maibé karik agora di'ak hanesan ne'e, ita mak sei sai ba na'in, ita halo, husu favór, ita mak sei kontrola ita kampu ho di'ak, ho buat hotu la'o ho di'ak. Kampu futsal ne'e konstrui husi kompañia Pikikai, ho durasaun tempu fulan ida, no gasta orsamentu dolar amerikanu 8000. Ekipa kobertura, GMN.